Ngavana wa kaunti ya Kitui, Julius Makau Malombe, nĩwanenga maminista make mwolooto wa kũnenga yanya ya mbee maũndũ ma ũseũvya wa malelũ na kwaka iao mbũsĩnĩ ila isiĩaa ũkui ĩvindanĩ ya mbua. Aineena kavindanĩ kala wavingũa mĩlati kĩvathũkany'o ya maendeeo kũya Kyangwĩthya East, Kitui Central, Malombe nĩwaweta kana kĩsio kĩĩ nĩkĩtethekete na mĩlati mbee wa 100 kuma kwĩ serikali ya kaunti ya Kitui ungu wa ũtongoi wake. Onesmus Kyalo na maũvoo asu. Itatũ, ilĩ, ĩmwe, nĩnathela. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwenda nzama yake ya maminista kũsisya ũndũ malelũ Kitui mekũseũvw'a vamwe na syawa sya nthĩ na mĩng'eeto no kana kũseũvya mĩendele ya ene nthĩ. Aineenea wodinĩ ya Kyangwĩthya ũmĩlonĩ wa sua vaa Kitui kya katĩ, vala wethĩwa na ndambũka yake ya kũvingũa mĩradi ĩsu, Malombe nĩwaweta kana malelũ ala matavikĩte na kũseũvw'a nĩmekũseũvw'a, vala umya mwamũlo kwĩ mĩvĩa ĩla ĩthĩnĩkĩaa malelũ kũĩkĩĩthya mĩendele ya ene nthĩ nĩyethĩa ĩ myaĩlu Kitui. Nayo kĩtumi mwatũnengie kura na mwatũsakũa, nĩtũsisye ũndũ tũtonya kũete maendeeo kũno, wĩse kwĩthĩa ethĩa nĩ mĩendele nĩyaseũvanga, ĩtonya kũlea ũseũva kabisa, lakini nĩyaseũvanga, ti ũndũ ĩnailye, na nzĩa ĩno nĩĩkũkunĩkĩlwa. Minista, andũ ala ũkũtũma vaa mamina kũka kwona, ngenda mamwetee ripoti, aete ripoti ĩsu tũmĩkunĩkĩle. Twĩ na kĩeleelo kya twĩtethya ata? Mũkwĩw'a? Malombe atambũkĩte Kyangwĩthya ũmĩlonĩ wa sua vala wavingũa silavu ya kĩmanza kya silingi milioni 1.8 kũya Ngũngi ĩla ĩ Mũseve na drift ya Kalundu nĩwaweta kana ĩĩ yonthe no kwondũ wa kũvingũa nzĩa ila syĩthĩĩtwe inyamaĩtye ene nthĩ ma isio isu. Chief officers moona vile vile nĩtũũmĩseũvangya, na ũndũ Mheshimiwa ũweta kũla kũkwenda kalũvati kũkĩkwa, kũla kũkwenda silavu ta ĩno, lakini ti ndaasa mũno, nĩ kana wĩse kwĩthĩa lelũ nĩyaseũvanga kũkĩkĩwa. So, ĩĩ nĩtũkwenda ĩ minister ĩnewe kĩpaumbele. Na vu veseũvw'a, na vu vangĩ veseũvw'a wĩse kwĩthĩa andũ no mathaĩe kũya ngalĩko ya Mũlũndĩ. Katĩ wa ndambũka yake, Malombe nĩwavingũa mũradi wa kĩw'ũ kũya Kalawa na Kasiala, vala ũendeea na kũweta kana wodi ya Kyangwĩthya ũmĩlonĩ wa sua ĩ yoka ĩna mĩradi mbee wa 100 kuma asyoka ovisinĩ, vala ũkũweta kana silikalĩ yake nĩendee na kwĩanĩsya kĩla yathie ene nthĩ mbee wa kũnyuvwa mwakanĩ wa 2022. Kũya Mũseve moka o ũndũ twoka. Ii mayũniti kũthi kũya kwanza, it will save time. O na ĩla matukĩwa, ĩla manokaa makwamba kumisya andũ vaa, andũ ma kivikivi, kwĩtha security nĩ compromise. Oyu mokaa mavĩtĩte ĩmwe, na mena ũtanu, mena ũtanu mũno, na nĩnĩsĩ o na kĩĩ kya ũmbene nĩ ta sand dam, nũkwona kĩvũndũ kĩtindiĩte, kĩla kĩtonya kũtũmĩwa na andũ kũvanda syĩndũ ala me vaa, o na no wene ngalĩko ĩya kũũya matũmĩa kĩw'ũ kĩĩ. Ndĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.